You remember ndinajambulapo pamenepa koma unali usiku eti uli mdima, not masana. Ndinakuonesa bridge imeneyi usiku imene imaonekera, ndinakuonesa ni city yonse imene kuja. Ndiye ndinakambapo za building iyi, malo amenewa ndi omwe ndinafikira ndinabwera ku city ino kuti nkudzagwira ntchito. And leroli ndabweranso ndikuzakumana ndi msikana kapena ndene kuti mzimayi amene anandipangisa ineyo kuti ndibwere kunoko ku city ino. Yes. Actually ndi mzimayi amene anandipangisa kuti ndibwere kuno. Monga ndinakamba kuti ndimapanga skulu ku China kunoko, koma ndimapangira skulu ku north kwa China, kumpoto kwenikweni kwa China, kutali about 3,000 kilometers ndi kunoko kumene ndili ku south. China ndo wankulu, so you understand. Anyway, I want to tell you a story, an interesting story. Mene ndinkamaliza skulu kutenga PhD yanga inali nthawi ya COVID 2020. COVID uja atavuta, kuli ma lockdowns, ma restrictions, ama movements, kulibe ndege zopita ku Malawi. So I was somewhat stranded. Kuti, how do I go back home? How do I travel back to Malawi? I've graduated, there are no flights, the borders are still closed. Ndege kuti upekwere ndege ndekuti ubuke yodula kwambiri ticket ichi. So China inatichitira chifundo. Tonse amene timapanga graduate chaka cha 2020, ma student visa athu amatha mu July. Ndipo China inanena kuti automatically aliyense amene wapanga graduate, aliyense amene visa yake yatha, ali ndi automatic 2 months extension. Ngati visa yako imatha July mapeto, umakhala ndi August ndi September ya free, yoti utha kukhalabe kumasaka zochita without a visa. Ndiye nthawi imeneyo ku university kumene ndimakhala ndimaphunzira, anandipasa offer yonena kuti iweyo stay in our university, ngakhale wamaliza scholarship yako yatha, we can give you accommodation uzikhala waiting kuti COVID yazathe, my students azabwerere ku university, maybe we can see a job to give you. Actually, one of my friends wa ku Ethiopia anasala ku university kuja. Ineyo ndiwe kuja ndinamba kulankhulana ndi this lady amene ndikukumana naye pano. This lady kumudzi kwawo ndi kumene ine ndimaphunzira kuja, ndiye tinadziwana kumene kuja 2010. But she moved, anabwera ku city kunoko ndikumagwira ntchito. Ndiye amagwira ntchito mu company ina yake, ma office ameneyo, ma building ameneyo. And the company ameneyo imafuna ma foreigners. Ndiye anandifunsa, iwe wapanga graduate ndio kutani? Ine panopa ndingoshala atu. Akuti bwera usajoine company yathu. Ine really akuti watu ndikufuna anthu, I can talk to my boss, mpange ma interview janjali. Okay. Ndiye anandilumikiza ndi boss wake uja ma interview online. Kagulu kawo ndithu kanabwera pene paja Zoom ma interview. If napanga ma interview aja, they were impressed. Anandipasa offer jobs. Kuti bwerani. Ine okay. Ndinauza university aja kuti ndapeza ntchito, ndofuna ndipite nzikagwira ntchito. University kuja kuti yonena zoona ndikuti unayamba wapitako kumene koko, ine ndikuti sinayambe ndafa yako. Are you sure kuti ndife byabobo? Ine I'm sure. Okay, koma ukachoka ku university kunoko wakungotuluka, sitizakulolanso kubwerera. So you need to be sure. That was the words. Ku university kuja ma coordinator. Then namba kumakayikira, ndivaye ndisavaye. Ndiye sikana uja nzimayi amene ndikumana naye kuno, izimake ndi Linda uja anayamba no mandiwe. Iwe ungodani? Ungochedwa. You are not the only foreigner amene kapanga recruit. Actually, anandionesa video mu office kwabwera ma foreigners ena. There was a lady from Madagascar, a guy from Rwanda, a guy from Yemen, and one guy from Spain.
anzako afika kale chanchana yamba ntchito inawo ngati zili choncho ndiye nditani ndiye ndane ndingovaya akuti tabwera ina okay so ndinanyamuka kuchoka ku university kuja ndinagula tiketi yanga ya ndege kunyamuka chifandane nakale kuti ndikutali ku north ndi ku south nagula tiketi yanga ya ndege kunyamuka kubwera kuno first time kubwera ku south and the south and the north ndizosiyana the south ndi ku north kachitidwe ka zinthu ku north kulibe zimene zikuchitika papasi awanda na ku south kunokonda ndalama kwambiri komanso kuthamanga kwambiri komanso ku south kunoko is more developed than ku north kunoko ndi kumene trade inayamba kalekale achena gwanjo waja ali ku south kunoko so it's more developed komanso anthu ake kuthamanga kwambiri ndidabwera kuno amwe kumalo kwa chilendo ndikufikako for the first time nafikira building manager ndafika building manager kupeza chi office inali mmwamba ndi 2 floor number 11 beautiful office. Our reception panja beautiful girls on the reception. Mwamba muli guys chitimu ya IT, ma computer ukaoka. Kuvaya office ina marketing, anthu ali ma computer. Then number ufika umeoja. Inwe. Ndofuna ndidziwe kuti kodi company imapanga njani. How ndi tech company. Tech company. Ndiye fayo ntchito yathu ndiyo dijani. Hayi. Company ndiye kuno ku China. Koma. Tiliso ndikupanga expand. Ndikufuna tipite ma markets ku Dubai chanchani ndiye ndikufuna international staff. Okay. Ndiye ni makala boka ikira. Chifukwa sikana ujalinda uja. Ndimati ndikamfusa. Kuti what's happening? Amakayikira kuti andifotokosere kuno bwino kuti ngati kuti sinayiso sakuziwa what's happening koma iye amagwira ntchito mu anali department ine koma company boss uja ndinaza kumana naye first day anandipitisa kwa boss uja kumana naye undipasa moni oneka be munyuzika osaoneka ngati wa school bwino opeza mwina ndi anthu amba business my entrepreneurs mwina samakhala school koma linali ndikukayikira kenaka ndinatenga website ya company ndinampasa nzanga. I have a friend, also a Chinese friend, Marco. Amene ndi amagwira ntchito mboma komano ku north komweko province city ina komweko timati Daching nampasa aseda ndionera company iye uja anapita pa internet yawo ya machina ndikupanga check company ndananduza kuti ugwira ntchito komweko ndiye ndikuti akuti company iyi ili ndi